Үтүө күн буолуохтун эфиргэ аһаҕастык биэрии кыыллар киһи доруобуйатын көннөрөллөр, тупсараллар, туруккун бөҕөргөтөллөр диэн ааҕабыт истэбит. Онтон бу хайысхаҕа канистерапия диэн көрүҥ бар. Ньыма, ол тугуй? Бу туһунан бүгүн кэпсэтэбит, оттон биһиэхэ бүгүн студия ыалдьыттыы кэллэ психолог, канистерапевт, профориентолог Любовь Андреева. Үтүө күннэр. Үтүө күн, Любовь. Дэрэ, быһарын бери хоту бастан турунда, көрөөччүлэрбитигэр бу туох көрүҥү элбэх кэттэн баҕар бастакытын истэрэ буолуо, бу канистерапия диэн. Оттон кэпсээн хаалаатаххына аан бастаан оттон мин бэйэм доруобуйаларынан хаччахтаах оҕолору кытта өр сыллары үлэлээбитим, баспытаатыллаабытым, учууталлаабытым, психологтаабытым. Ол сылдьан оттон ол оҕолорбун кытта алтыһар буоллаҕым дии. Арай биир үтүө күн бэйэм олус ити кыыллар игин сөбүлүүбүн, ыт бөҕөлөрдөөх этим. Онно бэйэм онно табаарыстардаах этим. Уже кинолог, оҕолорго кэлэн баһаалыста били уже тон командалары игин билэр ыттары кытта кэлэҥҥит оҕолорго көрдөрүн диэбитим. Ону үөрэ-көтө кэлбиттэрэ ол табаарыстарым. Ол сылдьан оҕолорбун муспутум. Уонна дьэ тугу сатыылларын барытын көрдөрбүттэрэ. Онно көрөммүн мин оҕолорум харахтара хайдах умайбытын, астыммыттарын көрөн, дьэ бу кырдьык кинилэргэ туһалаах эбит дии санаабытым. Ол оннук диэн бараммын оччолорго директорым Старицына Мария Гаврильевна эмиэ көрөн астыммыта аҕай. Бу оҕолорго наһаа үчүгэй эбит, оҕолорбут олох бары сэргэхсийдилэр аҕай диэбитэ. Ол оччолорго ол харахтарынан мөлтөх көрбөт уонна куһаҕаннык истэр оҕолор школа-интернакка үлэлээбитим. Ол оҕолор интернакка олорор буоланнар, дьоннорун кытта игин аҕыйахта алтыһаллар. Сылы быһа интернакка баспытаатыллар, учууталлар икки ардыларыгар оннук үөрэнэллэр. Ол сылдьан оттон кыыллары кытта игин алтыһаллара олох аҕыйах буоллаҕа дии. Ол ньыманы көрөн баран директорым эмиэ наһаантык сэргээбитэ. Онно киниэхэ эмиэ олох күүскэ махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ кини эмиэ оҕолоругар ынырык кыһаллар буолан кэтээн көрдөҕө дии, бу маннык ньыма наһаа үчүгэй эбит диэн. Ону директорым биир үтүө күн миигин ыҥыран баран эппитэ, Любээн, бэйэн дьиэҕэр эмиэ ыт бөҕөлөрдөөххүн, бэйэн эмиэ ынырыктык дьарыктанаҕын, уонна бу табаарыстарын да бааллар, ыттары кытта эмиэ алтыһар, онно ханна эмит үөрэнэ барыан баҕарбаккын дуо диэбитэ. Ээ, өйдөөтөҕө диэбит Өйдөөбүтэ. Тем более биһи оҕолорбут харахтарынан иин мөлтөх оҕолорго поводырь-ыттар диэн бааллар. Ол оннук син биир кинилэргэ наадалаах уонна доруобуйаларыгар олох үчүгэй эбит диэн миэхэ идея курдук биэрбитэ. Ону мин олох астыммытым аҕай. Ол жаһыл үөрэх бүтүүтэ хайын миигин Питергэ үөрэтиннэрэ ыыппыта. Үс ыйы быһа ол онно ытаммын мин үөрэммитим. Именно канистерапия ньыматыгар. Ол иһин дипломированный специалистпын, дипломнаахпын. Ол үөрэҕим бүтүүтэ онно уже центральный кинологтар бээлэрэ миэхэ ханнык боруода табыгастаах буоларын бээлэрэ уонна хайдах характердаах, темпераменттаах буолуохтааҕын биир оҕолор кытта үлэлиир буолар былаадьы. Бээлэрэ олох көрдөөннөр үөрэтэннэр те мобильный оҕус буолуохтааҕа буолуо ол интернакка олорбот ол иһин бэйэҥ кытта олордоҕун диэн онно таһаргар ийэм чэпчэки буолуон наада диэн улахан ийэм боруода а так лабрадордар овчаркалар игин итинни кыттар эмиэ үчүгэйдэр олох бассаллар канистерапияҕа ретривердэр ону биһи сөбүлэһэн бараммыт все-таки бу шпиц диэн порода баар диэммит ол оннук боруода ыт оҕотун көрдөөн-көрдөөн ол Питертан именно докуменнаах туох тестирование диэн аһардаммыт ол ыт оҕотун атыыласпыппыт. Кыра кыра кып кыра ыппыт шпиц Аха кыракый таһа маннык сумка уктун даҕаны. Ол оҕолорго бассар буолаабыт. Оҕолорго онно бассар. Куттамматтар, оонньуурун курдук буолар. Оҕонньорун курдук аха. Онтон ол сыл кэлэн бараммын уже сразу же үлэлээн хаалаабыппыт. Ытым аата Осван диэн туох диэхпиний оттон мин бэйэбин кытта бэйэм ытым буолар буоллаҕа дии. А то көрөөччүлэргэ баарха канистерапия диэн улаата бу ыттары көмөлөһүннэрэн оҕолору туруктаран чөлүгэр түһэри эмтииллэр даҕаны бытта. Аха, бу именно ыттар. нөҥүө буолар буоллаҕа дии специалист баар буолар специалист именно психолог буолан наада эбээтэ ыттары кытта эмиэ вот үөрэх ааһын наада үөрэх ааспытым уонна өссө ол ол билиилэрим барта уонна ол ытым билиилэрэ хайдах кини туруктаах бэйэтин агрессивнай суох буолуохтаах тем более кыра ыттар ынырык агрессивнайдара бары бэлиэтээн көрдөххүнэ улахан ыттааҕар быдан туох буолаллар темпераментнайын ону осван оннук буолтах ынырык хымнаҕас сразу же оҕолору кытта үлэлээн барбыта наһаа үчүгэйдик онно эмиэ кэлэннэр эфиригин устубуттара тоҕо диэтэх оччолорго 2016 сылга ол бастакы мин официальнай методиканы оскуолаҕа киллэрбит этим Осваны кытта киирбит. Ол иннинэ ким да оннук үлэлээбэт этэ официально бол. То оннооҕор мин эмиэ уонна биһиэхэ баарабыт диэн бу хаҥа иһиттим диэбит курдук. Онно аты 2016 сылтан 2019 сылга дылы үлэлээбиппит. Онно биһи саамай Осванныын астынарбыт диэн биһиэхэ өссө биһи үөрэнээччибит бар. Кини билигин бэйэтэ харысхаллары кытта через үлэлии сылдьар, механистерапиялыы сылдьар. Ол ол эмиэ доруобуйаны хааччахтаах, хараҕа мөлтөхтүк көрөр. Даниил Кондратьев диэн ааттаах кини мааматын кытта иккиэннэрэ эмиэ олох ынырыктык ол ол ылсыбыта. Бастакы кылаастан быһа миэхэ сылдьыбыта Осваннын. Ол опыта барта ол сыл аайы мунньуллан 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 билигин кини наһаа үчүгэйдик оҕолор кытта бэйэтэ көрдөрөр ол ыта тугу аатыырын олох командатын хайдах оҥоруохтааҕын цирковой курдук буолбута кинилэр өссө тупсаран биэрбиттэрэ онтон биһиги осонун наһаа үөрэбит тоҕо диэтэххэ туоратын хааллардахпыт диһин биир бэйэ кэнниттэн кини уже билигин биһи опыппытын ылан уже бэйэтэ үлэлиир оҕолору кытта доруобуйаларын тупсарар диэххэ диэхпин сөп аха вот. Ото олаата ыт туора энергия биэрэр дуу хайдах дуу? Ото биһи туохпут диэн туох буолар игровой оонньуу ньыманнан оҕолору кытта контакт буламмыт. Например, мөлтөхтүк көрөр оҕолор тактильно осону кытта били хайыллар эмэрийэллэр кугаа ханна баарый хараа ханна баарый диэммин ыйыталаһабын ону кинилэр олох по ощущениям көрөннөр маннык туталлар оо наһаа кыра кулгаахтаах эбит диин кини хайдаҕай пушист это били түүтэ хайдаҕай диэн ыйыталаһабын ити методикаларынан бартынан контакт барар контакт аха контакт барар кинилэр көрбөттөр ол иһин били Тутан хабан көрдөхтөрүнэ Тутан хабан көрдөхтөрүнэ онтон ити слабослышащий оҕолорбор кинилэргэ хаҥар үчүгэйдик хаҥарар буолуохтаахтар. Онно произнош хаҥаларын тупсарыахха наада. Ол онно үчүгэй баайдык ити командалары үөрэтэр этибит. Ко мне, апорт, рядом, ону ол ытын барытын оҥорон истэҕин аайы үчүгэйдик саҥар диибин, үчүгэйдик оччоҕуна кини өйдүөҕэ диибин ити ханна эрэ сыыһа саҥардын диин аа харар өйдөөтүбүт аһаа дииллэр уонна өссө чуолкайдык саҥаран биэрэллэр диир ити гынан наһаа кыра-кыралаан иһин биир биһи үлэ бөҕөтүн оҥорбут буолуохтаахпыт диин осону ситиһии баа булай аһаа ситиһии оҕо сайдан иһэр булаабыт да оҕо сайдан иһэр аһаа уонна миэхэ например үөрэ-үөрэ кэлэр этилэр олох бары астынар этилэр оҕолорум Оны оҕолор биле кыыллары хөбүлүүллэр булай ди. Хөбүлээн аһаа. Ыттары, куоскалары хас биирдии оҕо баҕарар бит бэйэтэ куоскаланы ол иһин бу манна кэлэн тутан хабан кытыргылы доҕорун доҕорун доҕотторбук буолалахтар кырачаан доҕотторбук буолалахтар ди. Оннук аһаа кырачаан доҕотторбут. Ата уонна өссө ол сылдьаммыт результаппыт диэн улахан лабрадор ыттаах этим, эмиэ бэйэм ытым. Ол ыппын эмиэ хайаабытым. Кыратык били оҕолор кытта билсиһиннэрбитим. Ол ыт эмиэ оҕолорум наһаа астынар этилэр. Били, оказывается, улахан ыт элбэх энергияны биэрэр эбит диэн кэтээн көрбүтүм. Кыра ытын хылайан иһэн хаалар. Осон оҕо бөҕөтө буолла. Дьиэтигэр кэлэн утуй да утуй буолуч. Ынырык элбэх энергияны билин биэрэр эбит оҕолорго отдачата. Онтон улахан ыттан улахан оҕолор элбэх отдачаны ылаллар диэн кэтээн көрбүтүм. Ол иһин кинини уже туохха үөрэппиппит биһи ол улахан оҕолорбутун кытта как раз саас буолбута. Ону эти ездовые собаки диэн баарбытта. Ону специальный маннык туох уйун оҥорбуппут это канитер сыарҕа кыракый ону ол лабрадорбутунан ол ездовой ыт оҥорбуппут. Онтон конкурска иһин кыттыбыппыт ол оҕолорбун кытта таах олох чемпион буолбатахпыт, конечно, но оҕолорум эмоциялара оннук ездовой Туох кыттыахха сөп эбит игин диэннэр дьэ наһаан тыкастыммыттара. Эмиэ үчүгэй баҕайы. Аны бу доруобуйаларын хааччахтаабылар хайдах эрэ били сабыылаах оҕус буолаллар дии. Дьоҥҥо наһаа маннык хайаабаттар, арыллыбаттар. Оттон дьыбыттары кытары алтыһан бардахтарына дьоҥҥо эмиэ аһаллан киирэн бараллар да. Оннук Онну аһаа. ситиһи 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 ситиһээтир буолаххыт. Аһаа, оннук более били бастакы кылааска иин кэлбит оҕолор син биир мунаахсыйаллар буллаа дьоннор аттыларыгар суох интернакка дьонноро аҕалан хааллараллар. Ону кинилэр атын семейнэй это дьиэ иһэ буолтах уже барта атын буолар була кинилэргэ ону кыратык куттаналлар. Общество тахала буолахтара дии Аһаа, куттан аһаа куттаналлар. О это сабыллан хаалыахтарын сөп. Аһаа кыра бириэмэ адаптацияларын иһин аһыахтарын наада буолар буллааччы. Ону ол бириэмэни көтүппэт гына сразу били үөрэхтэрэ хааланар буллааччы. Учууталларын эмиэ көрөн бараннар сразу үөрэхтэригэр тардыһан били хайда эрэ хайыахты куттаныахтарын иһин сөп атын киһигин диэннэр. Ол иһин ити биһи именно методикабыт канистерапия диэн үчүгэй методика дии санаатым. Оҕолорбут уже бу дьиэ дьиэҕэ баар курдук бээлэн сананыллар. Ол иһин түргэн оҥостук адаптациялара ааһар. Именно интернакка олорор, оскуолаҕа үөрэнэр билиилэрин түргэнник ылыналларын гына. Аны дысыпылаах аутизмнаах эн оҕолору эмтииллэр эбитти. Кинилэргэ чоҕуну били хадда эрэ бэйэтин тэҥнээҕин курдук сибээс үөскүүр баһылаахта кыллары кытта. Кстати, аутизмнаах оҕолор, уонна дысыпылаах оҕолор диэн туох диэххэ сөбүй туохтара туох оҕус ыарахан оҕус буолла дии доруобуйаларын ну туохтара онно кинилэр үөрэхтэрин да ылыналлара атын аутизмнаах оҕолорго үөрэхтэрин да ылынарга ыарахан киһини кытта контакка киирэргэ өссө ыарахан. Оттон учуутал уже атын киһи буолар буоллаачы. Ону ол онтукатын эмиэ ол контактын арыйар гына ити методика үчүгэйдик бассар. Контакт били туох диэххэ кыылларга иһэппит курдук киһи түргэнник аһаллар буоллаа дии. Кинилэр эмиэ түргэнник аһаллаллар. Уонна уже ол кэнниттэн уже атын окружениелар диэн диэххэ сөп да. Олорго эмиэ түргэнник аһаллар буолар. Доверие диэн баар буолара буолуо, скорее всего. Хотон дисциплинаах оҕолорго кинилэргэ физиологияларынан в основном буолуо. Ол же илиилэрин тутан эмириэллэригэр даҕаны усилие буоллаҕа барыта ити физиологиялара билит хайыан наада. Ону инник ыттар им баар канцтерапевтар баар буоллахтарына кинилэр баҕалара күүстээх буолар. Ол иһин уже кыра-кыралаан туохтара элбээн иһэр диэбит курдук доруобуйалара реабилитациялары түргэнник ааһар. Ол же канцтерапия били туохха киирсэр анималотерапия диэҥҥэ биир направлениета. Оннук же ити дельфинотерапия, уонна аттарынан эмиэ Сылгыларынан аһаа бааллар. терапия, онно хас даҕаны туох баар куоскаларынан эмиэ терапия диэн оннук эмиэ баар. Туор гормон счастья диэн тахтар эбит да. Гормон счастья аһаа. Хаддаара бу киһи кыыллары кытта алтыстаҕына, имэрийдэҕинэ, тобуруйдаҕына хаддаара. Гормон Били счастья. туор харысхал курдук баар буолар буолуо да хайдах Вот эти защита курдук баар да көмүскэллээх харысхаллаах курдук били киһи куустустаҕына дьоннор бэйэ-бэйэлэрин кытта куустустахтарына һылластахтарына холобур ханнык эрэ туора маннык таарыйан да лиитэ тустахтарына били туох үөскүүр да Итэҕэл бытта доверие, итэҕэл да үөскүүр, уонна хайдах били көмүскэллээх курдук санааҕын була. Оҕоҥ холобур куустаххына, ийэтэ аҕата куустаҕына холобур бэйэҥ көмүскэллээх курдук санаа ол курдук була эмиэ. Оннук курдук аһаа. Оннук курдук уонна өссө чувство доверия иһэппиккитин курдук уонна плюс ол же атынан терапия, например, оҕо эмиэ тугун хайыан наада, балансын иин тутуон наада. Ол эмиэ физиологияларыгар сүөйдүк хайыыр диэбит курдук. Кинилэр атын хаамар була олороллор, онно үчүгэйдик седлоларга осанкалара көнөр, балансировкаларын тутуохтаахтар. Уонна плюс тактильное ощущение тоже того животного диэн буолар буолааччы. Онно тут аты халайар хайыр буолахтар. Вот, вот, аха, ити эмиэ Масыны да курдук. Масыны да курдук, аха. Пространствоҕа үчүгэйдик бээлэрин ориентировкалыахтарын наада буолар була налево, направо уздечкатын тардан биэр. Итинник туохха эмиэ баар этэ биһиэхэ оскуолаҕа үлэлииртахпытына биир сыл АГАТУлар туох кыайбыттара грант именно ипотерапияҕа ол онно именно мин специалист курдук ыҥырбыттара сүүс оҕону хайыны быһа именно ипотерапиялаабыппыт инвалидностаах оҕолор кытта только ол грант кыайбыттара хас эрэ миллионнаах диэбит курдук наһаа үчүгэй барта биир сылга барар булаайа ол аһаа биир сылга кыайбыттар онно олох дьоннор наһаа үөрбүттэрэ олох эһиил өссө буолар доо диэн тоҕо этэхэ барта босхо буоллаа дии. Итдьэн биэрэрбит босхо, онно биир чаабы занятиелара босхо, онно неделяны курсунан, например, биир оҕо 10 курс сылдьар диэби курдук. Ону ол кэнниттэн уже грант ыйын кыайбатахпыт, а так ол биир сыл хата кыайаммыт оҕолорбутун ынтык хайаабыппыт. Ипотерапия диэн туун биллэхтэрэ дии. Хайдах дьайыылааҕын дьонноро олох үөрбүттэр аҕай, олох оҕобут уларыйда, наһаа туһалаах туох эбит диэн астыммыттар аҕай. Олох харкытыгар эбиллэллэр да? Бартытыгар эбиллэллэр, аһаҕас буолаллар. Холобура, хайдах этэй уонна хайдах буолбутай ханнык? А ол онно би медиктааҕа специальный тоже медик до хайаабыппыт били физиологическое состояние детей и после ол ипотерапияны ааспыттарын курдук туох изменение это уларыйыы барбытын физиологиялары эрийимин ол отчетность иин барта ыытыллыбыта Москваҕа ол онно хас биирдии оҕо били тугу атын атын була хараҕынан мөлтөх оҕолор туохтар атын этэ слабослышащие оҕолор атын этэ дысыпалаах иин оҕолор баар этилэр ол онтукаларын эми но там результаты стопроцентно баар этэ отчетунан ыыппыппыт барытын онно ол дьоннору даҕаны эттэхтэрэ дьэ олох наһаа үчүгэй дьайыылаах эбит бу именно методика мин санаатахпына тоҕо эттэххинэ ипотерапия диэн онно аттарын улахан улаханнар элбэх энергияны биэрэллэр быһаха оны ити кырдьык балансировка туохха пространствоҕа бэйэлэрин үчүгэйдик хайыыллара иһин барыта элбэх баай туохтаах эбит реабилитация именно Ону кыыл хайда эрэ эмиэ нуччалыы так чувствуйдуура буолуо да? Оҕону батта чувствуйдаан чувствуйдуур уонна эмиэ туора маннык кырдьык да этэрин курдук энергия биэрэр буолуо. Туора. Оннук курдук буолаа Например, мин билигин үлэлээбэппит биоосону кытта уже кини хас алта сыл дуу, этэ ылды оҕолору кытта алтыстаҕа дии. Ону билигин даҕаны оонньуу сылдьар прогулкалыы сылдьан оҕолорго сүүрэн тиийэр. Ахтар оҕолорун. Оҕолорун кытта оонньуу тиийэн барытынан күөрдүү курдук били оонньуулларын хайыылларын. Онно оскуолаҕа сылдьан үлэлии сылдьан эмиэ хас биирдии оҕоттон ханнык эрэ оҕону баҕарыттын күүскэ таптыыр оҕолону мин көрбөппүн а так оҕолорун барытын бииргэ барыларын хайыыр этэ таптыыр да кими даҕаны хайаабатаҕа били тиийэ хайаан баран хааман бара турбатаа Барыларын тэҥник алтыһаардыр да тэҥник алтыһаар хайаабат этэ Ата холобур оҕолор үнөттүттэн маннык туох эрэ нуччалар агрессия буҕат этэ а Оннук диэн баар буолар буоллаа дии именно особеннай оҕолорго төлүүр буоллахпыт. Ол иһин ити ипотерапияҕа, например, специальный олох ымнаҕас сылгылары бэлэмнээбит этилэр. Осон эмиэ олох стопроцентный олох ымнаҕас дии курдук кугаан тардаллар, кутуругуттан тардаллар, дии курдук ону наадыйбыт көрөн көбүөн атыны тонну көҥүллүө этэ. Онтон ол улахан лабрадорбар уже туох оҕолору чугаһаппытым. Улахан оҕолор уже этэр буллаам маннык гынаҕыт, оннук гынаҕыт, тикунна хорошо диэннэр хайдах өйдүүр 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 оҕолор аһаан аһааннык маннык кылымаҥ иин диир буллаан өтөрүн хөппиим Оттон хоох бир бизе туох диэн баар буллаа инструктаж ыытабыт обязательно уонна оҕолорбор наар көрдөхтөрүттэн били уруһуйдатабын методикабыт элбэх буоллаҕа например оҕолор олороллор осон маннык ортолоругар олорор чөбөтик уонна кинини уруһуйдууллар ити эмиэ усидчивас хайыыр эмиэ били оҕон таптыыр таптыыр кыылын ытын олох уруһуйдуур буоллаҕа дии курдук. Онтон ити ездовой ыттар диэбит курдук араас-араастаан игровой методиканан киллэрэн хайыыбын уонна обязательно оҕолорго этэбин бу Осван диэн учуутал диир буллаҕым дии. Антон таһырдьа сылдьаҥҥыт эрэ атын билбэт ыттаргар хаһан да чугаһаабаккыт, тоҕо диэтэххинэ хайдах ата биллибэт диибин. Баҕар ытырыаҕа, хайыаҕа. Осваҥҥа эрэ спокойно чугаһыаххытын сөп диэн оҕолор өйдөөччүлэр аха. Ону игин эрдэттэн сэрэтээччибин. Тоҕо диэтэххэ ыт ыт араас буолар буллаачы. Ыты үөрэтэллэр дуу маннык холобур кинестерапияҕа барыахтаах ыт диэн специально үөрэтэллэр дуо анаан минээн үөрэтэллэр дуу эбэтэр характерын көрөн талан ылаллар дуу Специально туох диэххэ аан бастаан туоҕун талан ылаллар аха эп ытаҕа эрдэҕинэ аны араас биллэр хайдах темпераментнай ыттар кыраһадьан ким хайдах оонньууруттан, ким хайдах бэйэ-бэйэтин кытта хайыыр сыһыаннаһыттан иин диэки курдук кыраһардахтарына. Онто хаамай, конечно, спокойнайын иин көрөбүт, били кыратык гынан көрөбүт, дьигинаабат иин буолуон наада иин. Ол онтон ылан баран мин оттон бэйэм уже үөрэхтээх специалист үөрэттэхтэр дии ол Питергэ үс сылы быа уже бэйэм дьарыктаан барабын ол ытым оҕотун. Командаларга үөрэтэбин, тугу хайдах онтон уже оҕолорго киллэрэн баран психологиятын игин көрөн бараммын бассар дуоһуохту диэн. Боростой оттон мин көрдөхпүн элбэх баҕайыта игин ыытааччыбын эти тухтарга психологтарга игин ыҥырааччылар канистерапия диэн тугун диэн аны республикаттан бартыттан кэлэллэр буллаачы психологтар онно курс ыыта наһаа үчүгэй методика биһиги эмиэ маннык оҕолорбутугар хайыахпыт этэ игин дииллэр буоллаа дии. Онтон мин биир ыта этэллэр була мин ыттаахпын ол кыт үчүгэй да диибин оҕолор кытта аа оҕолор кытта үчүгэй оттон боруобалаан көрүн тока эрэнэн диир буоллаҕым дии. Биир например ити дьоннору тоҕотун иин иитте алаллар бат оҕолоругар. Очоен республика хотоххун да? Кинологтар бааллар. Кинологтар дии. Аа, олох специаль только кинилэр разовайынан сылдьаллар оҕолорго. Ити харысхаллар иин кэпсэтэннэр ыҥыраллар. Мин просто тугум диэн өр биир оскуолаҕа үлэлээтэхпит 2016 алтан 2019 сылга ол иһин олох систематически үлэлээтэҕим оҕолору кытта. А так кинологтар, кинилэр эмиэ канистерапевтар буолаллар. Очо чааһынай оннук дьон дьарыктанар киһи суох буолаай. Холобур, туох курдук ыттары иннук иитэн хайаан маннык оннук өҥө холобур оҥорор суох буолаа дии хахайырыгар. Онтон Кинестерапевт суох буолаай. Билбэтим мен билбэтим оннук. А Ана так үөрэхтээх диэн курдук баран үөрэнэн кэлэн маннык холобур мин оҕобор маннык баҕарабын диэн кэлэн. Бар билигин кэлэн точно этэр кыаҕым суох бааллара бол скорее всего чаананан үлэлиир биир үөрэнэн баран үлэлииллэрэ бол только улаханнык оннук истэликпин миигин тоҕо үчүгэйдик билэллэрин диэн ичи миэнэ оскуола проект курдук буоллаачы ол иһин онно уже официально били барта докуменнаах уже били эмиэ кэлэннэр устаннар хайааннар иин курдук бартын уже хайаан хайаатаҕым дии атаатыттары эмиэ көрөөччүбүн канистерапевтар диэн ол аны кинолог кыргыттар баар этилэр кинилэр эмиэ ыттары кытта үлэлээбиттэр ырааттаҕа дии ол иһин специалист курдук эмиэ опытный дьоннор буоллаа дии вот мин просто олох оҕолор кытта ыкса үлэлээтэҕим дии ол иһин оннук билэллэрэ буолуо дии саныыбын Таххан кэлэллэр бириэмэтигэр. Оттон төрөппүт оччоҕуна холобур оннук көмөҕө наадыйар бу бэйэтэ эмиэ баран үөрэнэн хайын сөп буолар. Үөрэнэн сөп ыт ыт оҕотун ыланнар то ол үөрэнээччим ийэтин кытта билигин ол занимайся гына сылдьаллар канистерапиянан ыттара эмиэ олох үчүгэй бээлэр олох Кинилэр ис туруктарынан, санааларынан били ийэ быһыытынан оҕотугар үчүгэйдик дьайар диэн көрөн бэйэтэ олох миигин кытта миигин батыһыннара сылдьан ол ыт оҕотун көрөммүт, подбирайдааммыт көмөлөһөр буоллаам диэн биир онно хайааммыт Кини, например, бэйэтэ кинолог үөрэҕэ суох, но консультант курдук аттытыгар мин сырыттаҕым дии. Ону эттэхпинэ результатпыт олох үчүгэй диэхпин сөп. Наһаа үчүгэйдик олох ол ыппыт эмиэ оҕолор кытта алтыһар, команданы барытын толорор. Уонна ол үөрэнээччибэр үчүгэй буоллаа дии. Кини бэйэтин маннык Миигин көрөн бэйэтэ маннык сатыыр эбиппин диэн оҕотун кытта уже специалист курдук бэйэтэ ийэтин кытта бииргэ көрдөрөллөр. Онно оҕолор астыннахтарына иһин оҕом бэйэтэ үөрэр буоллааччы. Мин уже бу эмиэ көмөлөһүөхпүн сөп эбит диэн наһаа үчүгэй диэн итинник примеры. Эп Любовка махтанабыт интэриэһинэй баҕайы идэлээбиккин оннуттан хаамай сүрүнэ диэн главное туох булаабыт дьоҥҥо туһалаах бу оҕолорго туһалаах ньыма оттон осенан кыллар биһи доктор буоллаалыбыт да онон махтанабыт эйиэхэ онон күндү көрөөччүлэр бүтээр этэбит маннык көрүҥ баарын билиҥ онотон киһи бэйэтэ да үөрүнэн маннык кинестерапиянан дьарыктаныан эмиэ сөп эбит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.